dem Frënd gutt gefalen ass. Sidd iech bewosst, dass säi Pleséier de Pleséier vu senge Kreaturen ass. Dat heescht, Kee soll an d'Haus vu sengem Frënd eragoen, ausser mat sengem Accord, oder d'Hänn op seng Schäerz léien oder säin eegene Wëllen iwwer dee vu sengem Frënd stellen. An ënner kengen Ëmstänn versichen, vun him ze profitéieren. Denkt doriwwer no, dir, déi dir e klore Bléck hutt. Denkt doriwwer no, dir, déi dir e klore Bléck hutt. Gitt op de Weeër, déi dem Frënd gutt gefalen ass. Sidd iech bewosst, dass säi Pleséier de Pleséier vu senge Kreaturen ass. Dat heescht, kee soll an d'Haus vu sengem Frënd eragoen, ausser mat sengem Accord, oder d'Hänn op seng Schäerz léien oder säin eegene Wëllen iwwer dee vu sengem Frënd stellen an ënner kengen Ëmstänn versichen, vun him ze profitéieren. Denkt doriwwer no, dir, déi dir e klore Bléck hutt. Amen, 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 Amen. Gitt op de Weeër, déi dem Frënd gutt gefalen ass. Sidd iech bewosst, dass säi Pleséier de Pleséier vu senge Kreaturen ass. Dat heescht, kee soll an d'Haus vu sengem Frënd eragoen, ausser mat sengem Accord, oder d'Hänn op seng Schäerz léien oder säin eegene Wëllen iwwer dee vu sengem Frënd stellen an ënner kengen Ëmstänn versichen, vun him ze profitéieren. Denkt doriwwer no, dir, déi dir e klore Bléck hutt. Denkt doriwwer no, dir, déi dir e klore Bléck hutt. O meng Frënn!